Pertama-tama kami menyampaikan selamat datang kepada Bapak Ibu rombongan dari Telkom YPT, teman sekerja Bapak Hotman SE. Pada saat ini, Bapak Ibu yang kami hormati, yang kami kasihi, kami persilakan untuk menyampaikan selamat sekaligus juga untuk memberikan doa restu kepada kedua pengantin. Tetapi sebelumnya, dengan segala hormat kami persilakan Bapak Diadi berkenan untuk menyampaikan sambutan. Dipersilakan. Selamat siang. Selamat siang, Pak. Terima kasih sebelumnya kepada Bapak Hotman Sinaga dan keluarga atas undangannya. Dan terima kasih juga kepada semua saudara-saudara kita. Saya tidak akan banyak kata-kata. Semoga Pak Hotman dan keluarga berbahagia, sejahtera, dan damai. Khususnya bagi Yosua dan Maria, semoga diberi keberkahan, kerahmatan, keselamatan, dan kebahagiaan setelah hari ini. Amin, amin. Terima kasih. Horas. Horas, horas, horas. Terima kasih kepada Bapak Priyadi yang sudah berkenan memberikan sambutan atas nama Bapak Ibu dari Telkom YPT. Dengan segala penuh kasih. Musik Sibirong-birong. Ai do permintaan ni nasida. Sibirong-birong, Pak, ya, si hitam-hitam. Tapi wajib joget ini. Oke, mantap. Mainkan. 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 Kita mainkan. Ya, mainkan. Ya, perfect for Sibirong-birong. Hayo. Goyang, Pak. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mao do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na mao do dapot. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu marproyek. Terima kasih. Terima kasih. Selanjutnya kami menyampaikan juga selamat datang kepada Bapak Ibu warga RT 06, RW 05 yang menjadi tempat tinggal dari Bapak Hotman ini. Marga Hayu Permai, maaf, Marga Hayu Raya, Marga Hayu Raya, terima kasih. Baru kali ini terjadi, Pak, bahwa rombongan nasional itu mengenakan kebesaran adat istiadat Batak. Kami sangat bangga, sekali lagi kami menyampaikan terima kasih atas perkenan Bapak. Semoga Bapak Ibu semuanya sehat selalu dan selalu mendapat keberkahan. Kami persilakan Pak Maman menyampaikan sambutannya. Dipersilakan, Bapak. Sini, sini aja. Oh, boleh, Pak. Silakan, Pak. Baik. Selamat siang kepada para undangan semua. Selamat siang, Pak. Khususnya kepada Sahibul Bait, Bapak Hotman. Ini adalah warga kami dari RT 6 RW 5, Kelurahan Sekajati, Kecamatan Buah Batu, Bandung Raya. Terima kasih. Terima kasih, Pak Hotman, dan juga kepada mempelai khususnya, semoga ke depannya lebih daripada erat dan semua mudah-mudahan dikasih rezeki oleh Yang Maha Kuasa. Terima kasih, amin, amin. Yang lebih penting lagi, semoga cepat dapat momongan. Amin, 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 amin. Karena Pak Hotman suka berbisik ke saya, saya pengen cepat punya cucu. Wah, luar biasa sekali. Amin, amin. Itu. Baik, itu aja dari saya. Iya. Ini adalah warga RT 06, tetangganya Pak Hotman beserta rombongan. Sekali lagi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan selamat saya ucapkan terima kasih. Horas, horas, horas. Terima kasih, Pak, terima kasih. Sekali lagi terima kasih. Dan ternyata Bapak sangat luar biasa sekali, sekali lagi terima kasih. Dan kiranya Bapak Ibu senantiasa mendapat keberkahan dari Yang Maha Kuasa. Selanjutnya kami persilakan Bapak untuk menyampaikan selamat dan menyampaikan doa restu kepada mempelai dan permintaan musik spesial dari warga RT 06 RW 05 adalah Ikan Dalam Kolam. Boha do? Jadi dapot do i? Burung. Baen ma nang hatop ma i ma baen. Antong baen hamu ma Nenggelis saja, Pak, ya? Nenggelis. Oke, Nenggelis. Gabe. Joget semua kita, Pak, ya. Iya, baik gitu. Nenggelis, hujan. Asa, Amang, yang salaman-salaman, tolong dipercepat. Ini acara mau lanjut. Songon i ma tu hamu naposonami. Hupasahat hami partingkian tu hamu naposo bulungnami. Mauliate natuatuanami. Jadi dison nga ro naposo Sinaga Bandung Raya di sini. Tatangihon naposonta mangkatai. Di sini kami datang, abang, kakak, mau mengucapkan selamat buat abang, kakak yang sudah mempunyai keluarga baru. Semoga keluarga baru kakak diberkati oleh Tuhan selalu dan diberkati semuanya. Buat abang kami, selamat juga, Bang, udah bisa mengantarkan abang ke pernikahan. Semoga keluarga semuanya sehat-sehat dan semakin diberkati oleh Tuhan. Jadi di sini kami ada membawa sedikit kado dari BPH, dari naposo untuk abang sama kakak. Jangan lihat dari barangnya, tapi lihat dari hati kami untuk memberikannya. Jadi adong ma saotik umpasa. Giring-giring ma tu gosta, tu boras ni singkoru, sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa anak dohot boru. Jadi pargonsinami, baen ma jolo Perahu Cinta, asa dapot. Perahu Cinta. Oke. Gabe tu, Bang, gabe. Iyo, tapae hamu, Amang. Iya. Dengarkan cerita burung, jangan bisikkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan bergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah dirimu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walau bumi terbelah, ku akan tetap setia. Horas, horas. Pangurupion tu hasuhuton bolonta, tarlumobi di hamu hulahula dohot tulangnami. Holan hata mauliate do na boi pasahatonnami, rajanami. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu hita saluhutna. Jadi on pe, bagian dari tubdi dengan tiga jari. Tolong diambil sebagian dari tumpak dengan tiga jari, masukkan ke kantong jas suaminya. Tiga jari. Ya, mantap. Tepuk tangan. Masukkan ke kantong suaminya. Bulung ni rantingna. Hata ni hahana do hata ni anggina. Sada rohanami pomparan ni ompunta siangkangan. I jolo hamu anggi doli siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga siharungguan. Hupasahat hami ma pangkataion on tu anggi doli siampudan, ulahon damang ma di bagasan las ni roha. Hita pompar ni ompunta Toga Sinaga na tongtong mardos ni roha, huhut marsada ni tahi. Ise do parhatian so ra monggal paninggalan sibola tali. Molo di Sipitong antong bona hasuhuton, haha doli manang anggi doli ma na gabe panamboli. Hulahon hami ma i marhitehon las ni roha, alai marsiajar-ajaran hita di angka na marlobi hurang. Suang songon i ma nang di hamu na huparsangapi hami. Di raja ni tulangnami raja i Sidabutar, raja ni tulang rorobotnami raja i Hutabarat, raja ni bona tulangnami raja i Sitanggang, raja ni hulahula na martinodohon, raja i Raja Sidauruk. Rajanami, raja ni hulahula, raja ni tulang. Santongkin nari na mangkatai ma hami dohot na huparsangapi hami di raja ni hulahulanami raja i Pakpahan. I do sai didok natuatua, jempek do bulung duri sarjongkal dua jari. Hamu do rajanami, raja ni hulahula, di hami raja panuturi, suang songon i nang pangajari. Dohot sangap hami mangido rajanami, Raja ni tulang, raja ni hulahula, tung dia adong pangkataion nami na marlobi hurang, hot hamu tongtong di hami manuturi, tarlumobi mangajari. Di partingkian jambar ni pangkataion annon adong do pasahaton nami tu hamu. Songon i ma hupasahat hami di hamu saluhut na huparsangapi hami, raja ni tulang nami, hulahula nami saluhutna, mardongan mauliate. Songon i ma raja nami, raja ni hulahula, nunga gabe marsiarisan hata di hami na mardongan tubu na marhahamaranggi. Jala nunga mangido panuturion hami sian na huparsangapi hami di raja ni tulang nami saluhutna dohot hulahula nami. Partingkian on pe raja nami, raja ni hulahula, hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Padenggan hamu jo mik ni hulahula i. Sound system. Alai partingkian tu hami asa mardos ni tahi jo hami na mardongan tubu ate, amangboru ate. Na uli raja nami. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Pakpahan Huta Namora. Tolu pomparan ni ompunta na martinodohon. Siangkangan, si nomor dua, si nomor tolu. Di hami ma naeng ulaon on. Songon hasuhuton i ma pomparan ni ompunta Datu Ronggur di Aji. Asa tinallik hulinghuling, tarida holiholi. Molo anggina manang hahana na manghasuhuthon, anggi doli ma jala manang haha doli ma na gabe sipanamboli. Bulung ni nangkana do, bulung ni rantingna. Ulaon ni hahana do, ulaon ni anggina. Jala hata ni hahana do, hata ni anggina, hata ni anggina do, hata ni hahana. Antong, pasahat hami ma partingkian on tu hamu, haha doli nami dohot anggi doli nami, hamu ma masiaturan. Mauliate ma di anggi doli nami. Horas jala gabe ma tutu di hita sasudena. Di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha, huhut nang di bagasan holong na sian Tuhanta. I do tutu raja nami, raja ni hulahula. Nunga rasuk hita marsipanganon, rap butong hita mangan indahan na las sagat sitiotio. Raja nami, raja ni hulahula, molo tung songon i pe nangkin sipanganon masak na murah tasahathon i. Godang inna tong sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipalamot imbulu ma i tu Tuhan, tarlumobi di raja i gabe sipasindak panaili. Asa sititi ma inna sigompa, golang-golang nang pangarahutna. Molo tung songon i pe nangkin raja nami, raja ni hulahula, sipanganon masak na murah tasahathon i, sai godang ma di hita saluhutna, tarlumobi di raja i nang pinasuna. Suang songon i ma nangkin raja nami, raja ni hulahula. Hupangkilalahon hamu do nangkin, hupangkilalahon hami do nangkin. Di haroromu, di balga ni rohamu, di holongmuna na marboruhon hami marga Sinaga, i ma marhitehon di dengke simudurudur, dengke sitiotio na pinasahatmuna tu hami. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata, mangudurhon panggabean parhorasan ma i di hami, tarlumobi ma di anak dohot di parumaen nami, marhitehon tangiangmu, lam tu tiona di joloan ni on ditumpak Tuhanta di hami hagabeon, hamoraon, hasangapon. Asa habang ma i na leangleang songgop di dolok ni Siambalo. Horas mauliate godang ma di raja i na mangalean, mangudurhon panggabean parhorasan ma i tutu di hami parboruonmuna na manjalo. I do tutu raja nami, raja ni hulahula, sai didok natuatua: Tette ulang gondang, serser mula tortor, sungkun mula hata, sise do nang mula uhum. Ia manungkun ma raja i di hata ni sipanganon, raja nami, raja ni hulahula, di langkatna, di unokna, di hatana nang didokna tangkas ma alusan nami, raja nami, panggabean parhorasan do raja nami. Sai ro ma angka pasupasu na uli dohot na denggan di hami Pakpahan, songon i nang di hamu Raja Sinaga. Amangboru, asa tung tangkas na sude pangkataionta, tung tangkas ma hatahon amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Marsiangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Sadari on tu joloan ni ari on tangkasan hita maduma, tangkasan mamora. Di hata ni panggabean parhorasan i raja nami, tangkas ma hami marboaboa. Asa laos tangkas dibege amanta raja na liat na lolo, suang songon i nang inanta soripada. Alai raja nami, raja ni hulahula, ai tung dia pajolo hami mangkatahon sihatahonon nami, asa malambok pusu raja i, huhut marlambas ni roha di na manganju hami. Di hata ni panggabean parhorasan i raja nami, tangkas ma tutu hatahonon nami. Di na sogot di parnangkok ni mataniari raja nami, raja ni hulahula, di naung rap mangudurhon hita tu ianakhonta manjalo pasupasu pardongansaripeon tu bagas ni joro ni Tuhanta. Maen nami, borumuna na gabe parumaen nami, beremi raja nami, i ma anak nami na gabe helamuna. Ia di tingki on raja nami, nunga sian dos ni tahinta di na pasahathon, manunduti ma hami pasahathon somba ni adat, somba ni uhum tu hamu hulahula nami raja i Raja Pakpahan. Ai nunga dapot ulaonta sadari on songon didok natuatua: Dengke na metmet hian, nuaeng nunga mera. ianakhonnami beremuna hian, marhite na marrongkap dohot borumuna di jolomuna gabe hela. Balga inna tong tiang ni ruma, umbalga do sian tiang ni sopo. Gabe do di hami rajanami borumuna naung tua. Anggiat ma marhitehon tangiangmu, umgabean ma tu jolo ni ari on boru na umposo. Jadi na manunduti ma hami rajanami, raja ni hulahula, pasahathon somba ni adat, somba ni uhum tu hamu, marsuhat di ampang, marhitehon hot sagajut. Paulakonnami ma hajut na binoan ni inanami on na jolo tu hamu muse na patuduhon, na mulak ma inanami, na gabe parumaennami, na mulak muse beremuna i, na gabe helamuna. I ma rajanami sitangkas ni panggabean parhorasan i. Sahajut ma pasahatonnami somba-somba na gok tu raja i. Mauliate ma tutu amangboru. Na manunduti ma hape berenami tu borunami naung dialap hamu di pudian, di joloan ni ari amangboru. Nunga gabe jala horas tutu, saur matua ma ibotonami dohot laenami. Hape ro ma muse hape tutu berenami, ialap ma muse borunami. Mauliate ma di Tuhanta. Sai marlapis-lapis ma tutu angka partuturon di hita amangboru. Ba i pe amangboru, baen hamu ma na suman adatna tusi amangboru. Alai andor so ipasahat hami tu hamu amangboru. Alana ison do hulahulanami dohot tulangnami. Jolo ipasahat hami ma jo tu nasida. Songon i hulahulanami raja i Raja Sibarani, tulangnami raja i Raja Hutabarat, tulang rorobotnami raja i Raja Simamora, hulahula na pangamai raja i Raja Harianja, hulahula na martindodohon raja i Hutauruk, Raja Hutabarat, rajanami Raja Bolon. Ndang boi taralosannami pangidoan ni parboruonnami raja i Sinaga, anggo ndang adong panuturan sian hamu rajanami. Marsomba hami jari-jari sampulu amang rajanami. Pasampuluhon simanjujung, ba tung tutur-tuturi hamu ma hami rajanami. Pasahat hami ma pangkataion on tu raja i. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, raja i Raja Pakpahan. Suang songon i nang raja ni amangborunami, raja i Raja Sinaga. Dipaihut-ihut hami do mulai nangkaning di angka saluhutna pangkataionmuna i. Tung mansai uli, jala tung mansai denggan. Asa sidohononnami sian hami hulahulamuna, dohot horong ni tulangmuna saluhutna. Asa songon nidok situatua ma dohonon tu hamuna. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe, na dua hasuhuton, raja ni amangborunami Pakpahan, suang songon i raja ni amangborunami Sinaga, asal ma dos rohamu marsipaolo-oloan. Boti ma. Ndang borani pulut hami rajanami raja ni hulahula pasahathon on, molo so parjolo hami dituturi hamu. Partingkian on pe pasahat hami mardongan mauliate. Borunami, borunami, molo so boi maringkat berlari-lari. Jadi au ma, maju. Di hita horong ni hulahula ni hasuhuton Sinaga. Hulahula Raja Pakpahan di Bariban Dete. Tulang Raja Sidabutar, tulang rorobot Raja Hutabarat. O, abang Hutabarat, rap hita. Ah, horas. Bona tulang Raja Sitanggang. Horas ampara. Hulahula na martinodohon Raja Sidauruk. Dipangido pamoruonta Sinaga hita laho pasahathon panuturion. Ise ma hita na laho mangkatahon i? Ro ma tu jolo. Ison ma. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta na mangalean tingki na denggan on di hita. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu na dua hasuhuton, raja i Raja Sinaga, songon i nang raja i Raja Pakpahan. Denggan do hupaihut-ihut hami ulaonmuna on, sian na marhata sinamot sahat tu pesta unjuk sadari on. Ndang adong na hurang manang aha, jala nener-nener do dihatahon hamu, jala lambok pusu do hamu marsiolo-oloan. Molo songon sian hami horong ni hulahulamu saluhutna, songon nidok ni natua-tua ma dohonon, balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, ai nunga hamu marsipaolo-oloan. Hata i boti ma mardongan mauliate. Manjalo, pasahat hamu. Mauliate ma rajanami. Mangarade ma bona ni hasuhuton, asa tapasahat somba ni adat somba ni hutumta tu raja ni hulahulanta. Ada hamu on. Somba marhulahula, naeng borhat hami antong pasahathon somba ni adat somba ni uhum, gok sagajut. Baen. Hona baen. Ya, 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 benar. I do. Siuk hulahulanta, siuk. Ndang ijujung be, lea, pasahat sude do gajut i. Ndang be, ndang be, ndang be, oi. Jalo, dijalo. Jalo, itungkus. Hasuhuton. Itungkus, itungkus. Tu ho ulosna i. Ditungkus tu ulosna i dohot hajut i. Alai. Dohot hajut i tungkus saluhutna. Ia. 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 Pahatop kopi susu. Ai langsung ma sian i. Tapainsa. Tapainsa, so tauduti. Serser. Tapainsa puju i, tapainsa puju i. Tauduti ma raja nami. Tauduti ma raja nami. Ia, tapainsa. Langsung aja, langsung. Alai gayana gaya Toba, baen. Hona baen. I do. Serser. Emma da. Hona ma sullimi, hona. Ia. Somba hulahula ni hulahulanta, somba. Ho do i. Baen hamu ma muse, amangboru. I do. Rem. Pitu ma muse. Iya, parhata na so tarjua, ndang hea iboto arsak. Tong do silas ni roha, baen Sisingamangaraja. Ombun sulim. Iya. Taingot bona pasoginta. I do, bola dipandang, dipegang jangan. Mamasu-masu. Emera. E basso. Somba hula-hulanta, somba nantulangta. Iya. Tanda ni naung marhasohotan berenami. Sai anggiat ma Amanta Debata na mamasu-masu, jala dibaen ma angka pasu-pasu na uli di berenami nang borunami. Anggo di laenami dohot ibotonami, nunga dapotan na uli hamuna, ai nunga gabe hamuna di ari naung lewat i. Sonari di beberenami, sai dipasu-pasu Tuhanta ma ate. I ma patujolona. Baen ma kawan. Tu Tuhanta pardenggan basa i, alani didongani do hita sahat sadari on, i ma di ulaon pamasu-masu on, anakhonta, anakmuna gabe helanami, borunami gabe parumaenmu, sian bagas joro ni Tuhanta marhite-hite naposona. Disi alani, lae dohot ibotongku, dison ro do hami na laho pasahathon ulos pansamotan tu hamu. Songon ni umpasa di adat Batak, dolok ni Purbatua, tondongkon Siborotan. Sai saur ma hamu saur matua, jala tiur pansamotan. Hamu simartolu, tandok ni panamparan. Sahat ma di laengku dohot di ibotongku leleng mangolu, dihaliangi angka pomparan. Mauliate, boti ma. Musik. Jadi parmusik nami, alai mangulosi. Iya. Iya, pasang tahu, ya. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Mangido ma tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahaton. Anggiat ma ipas-ipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Na pasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Mangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahaton. Anggiat ma ipas-ipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan. Hujalo do inang, hujalo do amang, angka parsaulian i. Nga saut be ahu inang, nga saut tu helami, na tinodo ni rohangki. Ndang sala ahu inang, ndang sala ahu amang, di na manodo helami. Burju do dainang, jala malo manganju di angka hahuranganki. Sai sahat ma inang, marsaripeonki, di tung bagas ni roha ni Tuhan i. Boan ma ahu inang, nang di tangiangmi, asa horas-horas rap dohot helami. Ndang sala ahu inang, ndang sala ahu amang, manodo helami. Somalhon di haposoon. Penari, tolong dipercepat. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na dua gabe sada. Karena kalian berdua telah sah menjadi suami istri yang telah diberkati dalam gereja yang kudus. Ya. Di dalam rumah tangga itu, kalian berdua sarjana, sarjana teknik, sarjana sipil. Di dalam rumah tangga tidak akan kalian temukan gelar. Ya. Dalam rumah tangga tidak ada kata tamat. Yang artinya, kalian harus tetap belajar. Ya, belajar saling mengenal satu sama lain, belajar saling mengasihi, saling menyayangi, ya. Habang ni na darapati, toho tu bara ni api. Saut pe hamu na dua gabe jadi di sadari on, jumolo do cintamu berapi-api. Jadi, kalian berdua bersatu karena cinta kalian yang berapi-api, ya. Nah, kami berharap kalian dapat menjadikan keluarga kalian panutan di tengah-tengah masyarakat, di tengah keluarga, terutama di dalam Tuhan. Ya, kami berdoa juga kalian hidup sampai anak dan cucu. Ya. Nah, jadikanlah firman Tuhan yang disampaikan hamba-Nya pada pagi hari tadi untuk menjadi pedoman di dalam hidup kalian berdua. Terima kasih. Na parorot tondingki, manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong do diramoti. Nang sibatas alam, tartutu hau di langkangki. Diboan ho di tangiangku, diboan ho di tangiangku, inangku na burju. Hidai na tonggi di parngoluon on. Upa jadami. Humongkon gellengmon, mauliate ma inang. Di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Mana nih? Oke. I do, naeng marende. I do, tulang. Oke. Jadi di sini bere dan boru atau hela. Di sini ada tulang kami bawa mandat yang artinya sarung. Dengan disematkannya sarung ini di pundak kalian berdua, berarti kamu menjadi boru, parhobas, pelayan di dalam kegiatan yang dilakukan oleh marga Pakpahan, di mana pun berada. Oke. Di na sada di tunga ni, tung so boi siramon i. Pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. Di na sada di tunga ni, tung so boi siramon i. Pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. I do, santabi, tulang, adong dope kabar. Di goana. Dahasi. Iya, tepuk tangan dulu ya untuk pengantin ya. Manang tu dia pe holan. Hidup. Tek mian au di lambungmu. Tung satongkin pe ito, tinggal hona sasada. Di rohangki. Ai holan ho di dipingki. Tung marga Pusuk Putih. Tolong na di rohangki. Tung na so mulak sian ho. Asu ra boi ma nian, dungdungonku bulan i. Surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho. Tung so ada hasian na asing sian ho. Oh Maria, gok, gok, gok. Au ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Iya. Surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho. Tung so ada hasian sian ho. Oh Maria, au ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Oh Maria, au ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Jalan kita. Tadapothon hulahulanta. Sayang, sayang, disayang, aku disayang.